os da chi'n gyrru neu cerdded ar hyn o lôn rhwng Llanberis a Pen y Pas, mae'n gweld chi chwarawd y Norwig dros y llyn. Tirlun trawiadol iawn, tirlun o beden galw yn y Gymraeg, boncia, sef system o risias wedi cael ei cerfio i fewn i ilethra mynydd ilydr, y tymenydd mawr o wastraf ar ei ochra, a system o inclens, rewffordd, oedd yn gadael i'r wageni bach mynd oedd ar y boncia i lawr i wylod y chwarol. Tirlun trawiadol, ond mae'n sefyll o fewn tirwedd chwarolyddol ehangach sy'n cynnwys y systemau cludiant, sy'n cynnwys llefydd lle oedd y chwarelwyr yn byw, ac hefyd sy'n cynnwys craig yr undeb. Yn fano oedd y chwarelwyr yn arfer ymgynnyll, oedd yn perthyn nid i stad y feinol, ond i stad Argwydd Niwbro o Gynllifon. Oedd o yn rhyddfrydwr mawr, nad oedd yn cydfynd efo'r Torris fath ag Asherton Smith yn y feinol, ac oedd yn mwy na hapus i'r chwarelwyr cyfarfod yn fano, canu myna, deud be oedd nhw'n eisiau gweld yn y chwarol, ac yn fano sefydlwyd yr undeb yn 1874. Mae rhaid cofio y dylanwad stad y feinol yn bwysig iawn, ond sefydlwyd y pentrefi y chwarelwyr ar diroedd annibynnol. Oedd Deiniolen a Chwlt y Bont yn perthyn i dirfeddianwyr eraill, cymdeithasau annibynnol, codwyd capol Ebenezer reit ar y ffin rhwng stad y feinol, lle oedd y ffordd lechi yn mynd trwy lle mae'r pentra rŵan, modd o ddeud, da ni'n byw yma, ni bu ar lle yma, nid chi, Mr Ashton Smith. So, mae'n ardal hanesyddol iawn er bod y chwarel wedi cael, a tystiolaeth o chwareli, gwaith y chwarelwyr, y gwaith hefyd, y peirianwyr oedd yn cadw y lle yn mynd, y meddygion, y pobl oedd yn gweithio yn sbytai y chwarel, bob dim yna. Mae'r amgueddfa, Gilfach Ddu, wrth gwrs, ymlith un o'r adeiladau mwyaf trawiadol yn y diwydiant, wedi cael ei ffurfio ar sail fort neu ffatri hen ffasiwn Lloegr. Mae yna lawer o fragdau er enghraifft sy'n dilyn yr un patrwm. Mae'n ddangos yr arian oedd ar gael i greu y ffasiwn lle. A syniad tu ôl i'r ffordd petreol oedd wrth gwrs i reoli ac i domenhyddu'r gweithlu. Deud wrth pobl oedd yn gweithio yn y Gilfach Ddu, chi'n cyrraedd ar yr amser iawn, dyna beth y cloc yn deud, chi'n gadael ar yr amser iawn, a da chi'n neud be dwi Asherton Smith neu rolwyr chwarol yn gofyn i chi wneud. Y chwarelwyr yn pobl mwy annibynnol, oedden nhw'n sbio lawr ar y pobl oedd yn gweithio yn y Gilfach Ddu, gael nhw'n rindis, y chwarelwyr yn ei ystyn nhw oedd y wir arwyr y diwydiant, gweithio ar y poncia, nid yng nghysur y Gilfach Ddu yn y gwylodion. Dydyn ni ddim yn gwybod pa bryd yn union y gorwyd chwarel Dinorwig. Mwy na thebyg, rhyw dro ar ôl brwydr y boen yn yr ail ganrif o 15, ond oedd hi'n mynd ymlaen, oedd hi'n para am ganrifoedd tan y diwrnod yn 1969 pan ceiwyd y chwarel ei lawr yn sydyn.